Ecche 10 tarik July mas 2025 Ingreji. 2569 Buddho bojor, Bhogoban Buddho sason. Ecche Abhayadana Forest Monastery ei Asari Purnima, Subho Asari Purnima Mohapobitro dinnot ayojon gocche Buddho pujo, borsa bajo sibor dan, te aro Buddho murti ba joto kichu daniyo bostu age. Ejo sale ami 20-25 minute hoito time pebong dhormo desona suni. Bojong hodani, hare honna lore nilu, hare honna halloi, ha jaga ugure honna ghor tulide, ha tengaun honna para gocche, hallo honna sugor dedon. Ei bojong hodani do nitto suni pai. Grihi songsarik manuj jinghani toribatte, poribar toribatte tomattun onek kichu ham gora pore. Sei ham guribatte, tenga hamibatte, songsarik jamela iye guribatte jeinei je hoto manuj lak pebade jigunor monanit sangadik lub bej. Hoto manuj lak pebade jigunor monanit sangadik ekkore dosa rag bejje, dokke manuj. Hudukko manuj lak pebade tumi oggen jare oye. E murukko, edokke ujudi, porbaledi dei no pacche, hingsuk. Nana babotte poristiti, nana babotte manuj tumi lagot po. Ar se dhoronor munissorore mokabila gurinei nijo monanore santo guri thona ektal agatte. Senotte si Bhogoban Buddho binoyot actually jara gecche Buddho dhormo hobor pan iye guribak. Christian-une jedokke gurinei prottek robibare ekbar church-ot jan. Amaro je sedokke ek sapta ekbar hiyongot ja poribe, hamakkai gurinei ei jinissan hobor padon. Tarar do Sunday bo fix age. Amar dinno fix nei hon bar obo gurinei. Hintu sapta ekbar ja pore, se dinno olode Angocche Purnima di din olo. Sanan hoi jade ek pola Ostomi oi, mane atto din oi di ai Ostomi. Aro sanan buk burondi somoyot aro ekbar Ostomi oi, aro ei sibe ekko Ostomi. Dibe Ostomi. Sanan hoi jade ekbar Ostomi oi, Ostomi mane atto dino somoybo. Te sanan buk borode ekbar, hoi jade ekbar dibar atto din pore do, 15 dine ek pokko. Ei senotte sot Ostomi, dibe, Purnima aro Angocche serbo din. Jene je jara paron osto jil dhori, uposot dhori, dan bhabona, sil bhabona gurinei bhabona goron nadi, monanore aro ekka strength dibatte. Ecche pobitro Asari Purnima Bhogoban Buddhor ikko gatha monot udette mor. Upadeyya anusaseyya asabbasa nivaraye satang hiso piyo hoti asatang hoti appiyo bili Buddho hotte. Je hono ekko sadhu santo manuj ba hi Buddhoyo utponno oi, ba hi tar siccho ekko siloban manuj jokke poranor murottun sil paleye, dhormo paleye manuj jokke utponno obo, sei manuccho sob somoi gomano sige, gomano sige bojongan gom no paide. Sob somoi goman guribatte encourage guribo, bojongan te gom no pai, bojonganore iri dibatte hobo. Sigun ekka siyodi. Jokke nahi ekko siloban dharmik manuj songsarot jonmine jonme, te sob somoi monot poranot dhormogan banney guri thebo. Poristitir loge loge tar monan mane edokke gurinei tar behavior-an bodola no jai. Ecche bile sujug peyonge hono jon nei de, ibot bile honna tenga bile jeye, sorom guri bile sul guri nidung. Bagananot bile malik nei de, ranga bile gulo guli patton de, sorom guri bile sul guri nidung. Manuj tele tena jeda uki guri bile thebo ekkere. Edokke noi tara monani. Poristitibo sujukko bojine buji manuchchoror mon bodole advantage londe. Ini olode hajor monor manuj. Poranor ribengottun, monor murottun jara dhormoganore palibak, sadhu, santo, siloban manuj jokke pittimit jonmibak, Ovadeyya anusaseyya asabbasanivarani. Sometimes, onek somoyot strict o tara aro. Karon bojongan gom no pan de, jen somajor hoti gorer, manjore hoti gorer, puran bolare hoti gorer, sini gom no pan. Okto okto ekka strict o on aro. Tara sob somoi goman sige don, bojongan guri no don. Ei dhoronor punyoban, siloban manuj bile jokke prithibit jonmebak. Satang hiso piyo hoti, asatang hoti apiyo. Jara sadhu manuj, jara gom manuj, goman gom beye oide, ei guru thakurbo, bile ba ama mattochi ba bhante ba Bhogoban Samma Sambuddho, je hono ekko siloban manuj, goman jokke sigebo, satang hiso piyo hoti, sot lok jara thebak, sigune ekkore poranot sroddha gurinei agudi agudi ejon, "Oe, holona gom be, edokke, edokke, edokke," gurinei. Te tara se manuchchore hoj pan, se bhantebore hoj pebak, se leader-bore hoj pebak, Buddhore hoj pebak, je siloban manuchchore hoj pebak, jiguno monani punyo ham guribatte jeinei je bile bekkune support guribe, ei jinissan hono jone expect guri no paribe tumi. Hajar songsarot gom ham gotte, trishna mukto Bhogoban Samma Sambuddho oleyo bekkune je Buddhore hoj pebak ne, gom pebak ne, sadhu sadhu hobak ne, ei jinissan aja guri no pare. Hintu jara jara kecche kecche siloban, mile ba morot, jidu thedek san na keno, o, pholona bhante ba hi omuge, omuge do hi ekkan gom ham, punyo ham gorette na. Sadhu, sadhu, ei monor hujigan tarattun ejede. Te jiddur pare tara ujei ejon. Sei manuchchore tara pujo guribek, sroddha guribek. O, pholona bari siloban gom, sob somoi goman sigei de. Ei dhoronor sot manuchchune bile tara hoj pande, piyo hoti. Tara hoj pande, meye goronde, sibere ador goronde, sroddha goronde. Osatang hoti apiyo, jigun osot manuj, murukku, odhormo, murukku hane bugi, jinghani do bhule bedome, onek somoyot onege manye bhule bedome jana ojana je ekka ekka mistake guri than. Hoito jibonot hoito prani hotta siddho bhongo oye, hoito bile ekkena sulsa gocche, hodo somoy ai je hoi ekko manuj ai bekkun no oleyo. Hi page sokkore bile munichchoro bojong somajje babottun bile ekka ekko sanda gundo gocche, seniyo bile ekka ekka nang suno se hi. Ba hi ekka mije hoda hor, agedi bile ekka boda di murami mokki elo, ba hi mottot hi ekka bijong bajang elo. Sedokke manujo jibonot hodo somoi manjor ekka break pelo. Hintu still jodi ejo gom quality gan jodi hiju monot agede oi tara, je ebak tara, o, omuk bhantere lagot penei bei, omuk guru thakurbo lagot penei, ba ei Samma Sambuddhore lagot penei bei mor sokko hulo gelo, andaran dur oi gelo goi. Hada bonan jen nahi phul ban oi gelo. Bodol banga hojoi dubo ekkore bile mon hada uri uri je paide se tanyango madadi jebode pottanore. Dol joi jeyegoi pholona bhanter dhormo ubodecchuni ba Buddhore lagbe manye Buddhore Sadguru thakur siloban lagbe nei ujei ejon. Osatang hoti apiyo. Hudukko manuj do agonde, tara ekka ekko deng baji gurileyo do, ekka ekko iye ole bethege ido gurileyo, guru thagure hono ekko siloban manye uj goj dile jagi udon tara. O, iben do hi bejol oide na. Ekkore tara senare pele don ar. Ei se guru thakurbore, se bhantebore, se dhoronor Buddhore ba ekko siloban bektibore sangadik sroddha guri hoda maninei pujo basona guri jingani guri hade jandoi sule jandoi. Hintu hudukko manuj agotte modo hebak, sanda gundo yo guribek, ekkore bor bor hoda galot bajong no bajong, te aro sur saro guribek, bor baledi dei no paribek, mogoramigan ek bugi, luppan ek bugi, raggan ek bugi, oggenan ek bugi, parong soduri aro mui bej pijung bajangan ek bugi. Jotoi dhormo guru lagot padong na keno, igun bodola no jan, ei dhoronor manuj. Sigun olode ei jugule jagala ejonde tara ei songsarot habudubu guribatte. Ei dhoronor manjo jokkene tara hi guribe, osatang hoti apiyo. Tarare hissu no holeyo gaga bijar hebakke, o, mokke manye hodo somoi bhante joro mon di no pare je hudukko agonde ekkore dokke gurinei gaga. Othoso bhante tare balayo no hoi, mondoyo no hoi. Bek poran bolare sil palo, suge santiye thago, mongole thago. Edokke guriyo bhante iye ba siloban manuccho ubodej de. Hintu se dhoronor manuj obakke bojong hamani, pabo hamaniyo guribe. Aro ugudo guri siloban bekti manjore gom no pan. Jara sot acharon dibek, sotota hoda hobak, sil palebak, niyayo hoda hobak, soyong dhormogan palenei manjoreyo dhormogan sigei dibek. Ugudo guri igunore aro hada hobor bitte gom. Osatang hoti apiyo bili. Jigun osot manuj, sigune gom no pane siloban bektire edokke gurinei se dhoronor oi jai de. Ei dik siyanyo punyo ham joto gor na kedo, di ekkena manye hoye bojong hoye, te bago Buddhore jodi hune hune bojong hoye tande o, tore more no hobak ne. Te hotte se somoyot mada thanda guri nijore nije jachai gorana. Mui hi prani hotta gorong, manjore ingse gorong, hi mui hi manjore bipodot pelang, mui hi manjore bile ekke dugot puribette, hottot puribette, ei dhoronor phondi sokranto heye hodai monodi mui edokke bojong ham gorong nahi mui? Ar mui do sedokke no gorong. Okay. Te mui su gorong nahi, poro dhon dolot hoi guri dong nahi mui? Manjor bile ekke dhon sompotti sej guri dong nahi, ekkore bile bai bagije dhon sompotti bile mui naj obatte bile ghor giritti tole puribette, ekkore bile puribette sur gorong nahi, manjo pureye dhon sompotti lub gorong ba hi edokke ingse guri dong nahi mui? Degotte, ar mui do no gorong. O, gom oye. O, te mui porba hoile sanda undo poreye ghor giritti poreye pudo mok polo ei dhoronor manjore osanti gorong nahi mui? Ada mui no gorong. Gom oye. Te mui bojong hoda hone oi manjore dugot puribatte, bipodot pelebatte, manjore babe pude hocche bajebatte, somaje somaje hocche bajebatte, manjore bile hottot pelebatte, jaguluk guribatte, se dhoronor bojong hoda mui hong nahi, mije hoda, cheating baji gorong nahi, thoga baji gorong nahi? O, mui do no gorong. Te mui mod hang nahi, sudur gorong nahi, budur gorong nahi, hara hong nahi, ei dhoronor bojong bojong gorong nahi? Degotte a mo silun do thik agon. Ei sei nijore thanda mada loi jokke jachai guribe degotte, mui do hono ekkan bul ham no gorong. Ei sei dhormoganore, sei pobitroganore monanot buk bani jeinei je ei ham gorebo. Ei sokkene Rabindranath Tagore, Rabindranath Tagore Tripitok pocche, Buddhore pocche. Ei sokke Rabindranath Tagore hotte, "যদি তোর ডাক শুনে কেউ না আসে বলে একলা চলো রে।" Sil dhormo palibar Buddhor sikkeni siloban manuchchore olor guri thei no paron. Karon tara monanot pobitrota jinissan age, sette jidu sujug pan tara dhormo hoda hoi don, mongolano hoda hoi don, dussil manure susil banebatte, oggeni manure geni banebatte tara sob somoi ei dhoronor guri hon. Edokke dhormo upodes, su upodes denar poreyo jodi je elak do aje elak, sadhu, sadhu mongol. Hono jon jodi noyo eleyo te bar bar honar poreyo ekla chalo re, gai oleyo je nijo dhormoan nije pale jana. Te ami bile 10 jon bile somajje agi, bekkun mod heye, sur goriye, dagen goriye, handa hundo, bor hoda hoye, manuj hotta goron, prani hotta goron. Hi tara gottonde siyen do, muiyo bile tara loge loge gorim be siyen do bile mui hi kormo phol no bhugim na? Ei jenotte ekla chalo re, nije dagine dagi no eleyo, gai oleyo dhormogan pobitrotagan monot jagine jagine adi jana, adi jana, adi jana. Atte atte je hoi ekko manuj lagot pai, jigune sil sodacharore gom, jinissanore gom pan. Senne no tedak bilinei eto Bhogoban Buddho icche 2569 bojor olo mara pocche de, Mahaporinirban lab gocche de. Se hoite ejo song bhikkhu songho thigi agon. Te se je gom manuj no dedak, dayok dayika no dedak bili dan dokkine guri no dedak, bhante gune thigi paillekkun na aba aye. No paillekkun Sariputto dan guri no dedak. Ei dega jatte nijo silun, nijo nitibo thik ragenei jodi adile, je tui manuj hoyekko hoyekko ole lagot pebe jigun goman hojpa. Ei satang hiso piyo hoti, osatang hoti opiyo. Sot manuchchune tore gom pebak, osottune hata habibek, gom no pebak, jempai hobak, sokranto guribek, bodnam tange dibek, jempai hobak, Bhogoban Buddho hoye hoda. Ecche olode Asari Purnimat ami aro hi sigi pari? Asari Purnimat Bhogoban Buddho protthombar dhormo desona de onege ami siyen hobor pei. Bhante une uo odon siyen hobor pei. Hintu Asari Purnimat je Bhogoban Buddho ma pedot somme gidi, jonme gidi, hui Tusito sorgotto. Ei, se jinissan ami hobor pebo ecche. Asari Purnima jokkene nahi Mahamaya ek somoy ta rajbarit ghum jai, Mahamaya Devi. Te somone somone dekkede serbo debota ecchede sorgottun. Serbo debota ene tare sonar palongot tuli nejeyondoi ui Sumeru porbodot. Dol poddo hule pora bile ekko pani porot Sumeru porbodo sidu. Gadeyondoi je Mahamayare serbo debota sonar palongot tuli dinei. Gome guri tare gadi didai, aro debotar iye rong bostro dol gurinei osto olongkar pini don. Sorgor debotagunor osto olongkar, sonar ubo dol oye Mahamaya. Te bile dole ekkan jagat tare palonganot aro bojeyon. Poriskar panit poddo phulo sere, ei dhoronor ekkan sorgo palongot. Te bile ekko dolet ecche de, sorgo daganot ekko iye poddo phul docche guri, doletto Mahamaya bujje bujje de, sorong guri pettot sommegi te dekke de somone somone. Te jakke ugure utte, "Oma, hi delo?" Te sokkene penne por onei oi, raja mujunge bangi oi, raja mui de dokke dokke ekkan somon dekkum de. Te rajai te sadhona guriye, dhyan guriye, rishi muni dakke de. Mo buri je, mo mise je, ba hi mo maharani bo, edokke dokke sobon dekke hi oi pare? Hono rajar ijjot gom bojong, hono ekkan hobor age nahi, hono ekkan omongol ba hono ekkan obo nahi edokke. Ei se rishi muni un dagine dagine dhyan sadhok guriye rishi muni. Osto dhyan lab gocche rishi muni, sigun sotto dhyan lab gocche rishi muni. Em bamba gobir somadhit tarar gyan. Hintu je srotaponno oi no paron, haron nirbano pottan bana Buddhoi degei di pare de. Buddho abirbab obar agedi hono jone degei di no paron. Buddhottun sigi sagai ta sicchogune degei di paron de. Em bamba rishi muni hobor pande, "O, ibe do Buddho na ekko jome pogili togoro." Satto parapang ecchon de, rishi muni sattottun soboi bile hoyon de, "Maharaj, togorot ekku, tor do hono abot bibot nei, hono ekkan omongol nei, rajar ijjot. Hintu ekko morot po jonmebogi, o, edok bojor song giritti goranar poredi posaba mu no dekke manye. Morot po jonmebogi sokke hoi jeyondoi, poran sing guri utte tar huji. O, umore no sunye hodan ecche sunilung, edok bojor olo jinghani giritti goritte. Morot po jonmebogi, mattor ei morot pobor diyen lokkon degi." Sobo rishi muniye hodon. Nole ibe Chakraborti Somrat obogoi, dangor oneyo. Nole sonyasi obogoi, Buddho obogoi. Grihi manyor sadharonoto maya mohoi somme dai, meye doye maya mohoi, mane dakke dai mo. Edok bojor song giritti gurinei ekko poyo no pang mui ejo. Abar dagor ekko pu obo, hi sonyasi odo oi, hi Buddho odo oi na o. Mok lobode mui nadin dembe pudobo anim be rajar ejjor okke guri hoi dokke ta monanot. Se moddhe ekko elode bego satto munittun, satto nahi atto bo exactly number bo ekke confuse oyong, sagori bo bap guri nongoi. Te muni uni se sattor moddhe docche satto jodi ole sattottun soboi do hodonde nole Chakraborti Somrat obo nole Buddho obo. Jate dibe angul degeyonde tara. Nole Chakraborti Somrat nole Buddho obo. Se moddhe ekko elode sei sonyasi unor moddhe, rishi muni unor moddhe bego gabur bo se sonyasi un. Te bana ekko angul didi. Ahi ekko angul bekkune dibe dudon. Jenottun ekkan oi pare. Ibe olode Chakraborti Somrat o no obo, rajayo no obo, hissu no obo, ibe ghor songsar dhoribo sotto. Ede Buddho obo goi di. Satta deva manussanam. Debota aro manucchuno guru thagur obode, nirbano pottan degei dibode. Ei sibe olode Kondanyo. Bhogoban Buddho jokkene nahi Boijegi Purnimat bodhi gyan lab goranar poredi Risipotton Mrigodai baganot sisidu saganot jokke nahi protthombar dhormo desona deboi, ei Asai Purnimat dhormo desona dede Buddho. Se agedi harore dhormo hoda hoi no de Buddho. Ei protthombar paccho pojjo borgiyore debedi. Se moddhe begottun akke dhormo chokku lab gocche de Kondanyo. O, se Kondanyo jibe nahi rishi muni elo bego gabur bu. Ede hotte, ede mane raja maharaja hissu odo oi noi, ede Buddho obo oi de confirm bana ekkan, senotte ekko angul dile. Ei se hoite ta monanot aro sroddha, ei den bhabona guri guri, jeredi Siddhartho une 6 bojor song tara guri guri irone doi, ei jeredi Buddho tarare bodhi gyan lab gurinei paccho ponjo borgiyo sicchore protthombar dhormo desona degede. Ei sindi jora jocche aro, somonan dekke de siyen. Ei ecche olode sobon dekke de Maharani Siddhartho Gautame Tusito sorgottun jomei gidi ma pedot sino ekkan bhante une bosa bajok doron. Buddho aro dangor riddhipat gocche de ei somoyanot, mane psychic, mane power ai, mane supernatural power edokke riddhi yo prodorshon gocche ei Buddho, Asari Purnima dinot. Te ibe olode bhante ye borsa bajok. Bar bar mui hong si Changma une mone goron de hudukko bhante sigon sagon bhante yo onege mone goron. Hi borsa baj dori de bile bhante ye bade no paron de bile baredi. Ei prottek manuchchore bek bakko hobak. Agedi mui idu ebar agedi bekkune honde. Hudukko sigon sagon bhante yo. Sedokke yo hon onege, sedokke yo ekka yo. Sengen noi. Oi bhante une tara 3 mas song tara borsa baj dorinei ekkan jagat theban. Hintu bina karone bana bana adda maribette, bolle maribette jai, jei no parede, siyen olode iye gan, reason sara. Ei, olode jemon bile bap ma osuk oyon, guru thakur osuk oye, hono ekko bhikkhu bile tar moddhe bile Buddho dhormo songhor hodi titticche bab jakkede, mane habor pele do mager, tare bile ekka dhormo desona dibe lotte. Edokke hodokkani condition age. In fact, Buddho amolot po jittei boan de ba jamei tulode, je bo dede, ji bo dede ba po bo dede, ek daittun purane hoide, "Ah, bhante ekbar siyong habe dung, ekka ashirbad didogi." Buddho amolot hobor no pang, Burmese-uno huttun tradition somme tara bhantegune huot bojile biye sadi no goron tara, mela mejban, edokke mela no goron, sumulong no goron. Jehetu ami Burmese-unottun Buddhism, Buddho dhormoan peyei gudigi, senotte amar moddhe ekkan se dhoronor sanskar sommede, ago dinot se ekko ekka ekka banger sini aro iye gurinei. Ekkore bhante huot bojile se mela no goron, sumulongo ham guri no don se. Hintu aro gome guri Binoy Pitokot sele degede ei borsa bajo iyebot Buddho amolot hono ekko dayoge dakkede ta bobotte boane hinette, ta jibore bo der hinette. "O Probhu, bhante songho, tomare pang gorongor mui. Ekkena mo pobor sugo jinghanitte ba mo jibor sugo jinghanitte bile ekka ashirbad dogi, siyong dan guri, dhormo desona degi." Pang gorile je pare de. Hoi dinotte je pare? 6 ret 7 dinotte je pare de. 7 ret complete obar agedi eja pore goi de, rada dago agedi, potti amol puribar agedi hiyongot. Ei sibette complete 7 ret no one. Senotte honna hotte jei no pare de bhante hi. Hamo nei, horojo nei, ei adda maribatte, bolle maribatte bile ekka guri ejer lodi singiri no pare de bana. Dokke de. Se jinissan tumi bujiba. Onek manucchorottun amar dhormo gyan gyan nei. Aro hudukko manuj thebade ama somajot ekko ugure ek pada ugure di pada dhormo boi porile hi toi? Te raggan bej bare, ohongaran bej bare, mui janonge, mui bej bujong, edokko boyo gyan agede pocchong, enne manuj deba tumi. Homana raggan homana dorkar, lubban homana dorkar, ohonkaran ogyanan homana dorkar. Onek bedom manye dhormo boi porinei guri ama manuchun bej guri degede. Ekkore bekkunottun ekka ek bipodo jol oide dokke, uma bej bujonge, hobor pange, hudu bhulon age nitto gude gude dokke degon guri. Gele barot no degon ekkore. Delhi sidu jeinei je etto boro Delhi, Hindu Musulman asore 2.5 koti ugure manuj ta Delhi sidu manuj. Sei jagat Changma une huji ode, "Ah, bhante edok bojoro poredi protthombar." One dege noi degon more. Bhantettun dhormo desona sunibong, Mongol Sutro sunibong. Ekko ekka harocche mili ad ekkani guri adubari pari agegoi. Ekka angulot dottung bile mui ekka atanot dottung bile ekkena dorine dori bile ekka pinei didung. Attan padi age, di sudonal di haredi dorine dori. Bhavatu sabba mangalam rakkhantu sabba devata sutro hoyo sudogan mine dong. O, bhante bile mile het bacche de bile bajilo de bile sil bongo olode neyar bile bhante bo sej olo baj gelo goi hone hi hodo. Dhormo gyan nei dokke manucchor. Of course, mile iyot do ekko bhikkhu sromone baji no pare, gom noi. Hintu hedokke ole baji paribo, henne ole baji no paribo, se ekkan condition di jeye Bhogoban Buddho. Senotte bo hongotte mile ekko dubelloi, pani hei bile dubelloi. Mui sil palang, mui bhante oi ati, se tebe nahi se milebo mori mori dogoi, mor bo dubi dabai. Buddho do sini no sini. Ene batte ham nei, horoj nei guri jodi milebo geja gecche, geja gecche guri jodi kamona, basona, bojong chetona loi jodi bajocche oi de dokke guri de sotto oporad oi de ai. Sangadik sesa oi de kamona, basona sitto loi dokke guri. Moitri bhabona guri de 2000 sudogan dhori dhori ekkore ugure ugure getto de sot hi oporad olo oi dokke guri. In fact, ekko mile ba je dhoronor matri jati oleyo ai. Tui tare jodi daru habi dotte oi, te osuk oye, mori berotto oye, daru ek goloj habi dile ar hi oporad oyede? Se ekkan condition age. Ei thik sedokke olode habak jabak guri dhormo bujile manujor ohongkar bare, lub bare, oggen bare, ei edokke ami degi aro. Te Bhogoban Samma Sambuddho public-otte ecche olode dhormo pottan, nirbano pottan huli dede. Te do Boijegi Purnimat orohotto gyan lab gocche, te mukti oi jeyegoi. Hintu amatte ejo song doran no huli. Asari Purnimat jokke protthombar Buddho dhormo desona di, e sokkene sara public-otte, o, sorry, sari arjo sotto, arjo ostangik margo, Bhogoban Samma Sambuddho sigeyede, dokke gurinei. Senotte dhormo pottan ami maninei solidong. Ago dinot do iye pap gotte. Heyedi gora pore, nole hoda hone hoi gora pore, monot jaginei gora pore. Ikko dinot pap gorode aro pap punyo do tinen hittedi oi. Heyedi, monodi aro hodadi. Ikkunu aro ekkan jinis oye social media. Buro no jeye, guro no jeye, bor jonne, sujjonne, bhantene, sromonne, guru thagunne, manyo gunyo siloban bekkune hissu no peye gurinei, jen mone hoi jen legi legi post gorana, jen mone hoi jen comment gorana, galot adong adong bor bor hoda hona, se ekkan nigille aro. Ei dhoronor ekkan jinis onek manuchchorotte. Senotte sob somoi ami binoyi odong, adorsobadi odong. Sotto manye duniyar manye pabo ham goilleyo nijor kormo phol loi je nijor. Senotte ghum jeye manuchchoro moddhe bile ghum no jei thana. Ogyani manuchchoro moddhe bile mane beyalla dhormo punyo nichetona moddhe dhormo punyo guri. Ghum jeye manuj honna? Manuchchoro jinghani panar poreyo, Buddho sikkegan panar poreyo, sil somadhi progga panar poreyo, kormo pholo bisoy dhormo hoda sunonar poreyo, je je prani hotta, je je sur goron, je je sanda undo, je je oggen, bap ma seba no goron, tenga di gadon, sanda undo guribek, mije hoda hobak, bor bor siking baji guribek, mot hebak, sudur budur guribak. Ei, igun bile ghum jeye manuj. Buddhor sikke, Buddhor Arjo Astangik Margo sari arjo sotto sunibanar, dhormo desona sunibanar sotteyo, je huye media-re peye dok, police muge bana ola peye dok, okusolani, pappani, odhormani jara eri no don, igun bile ghum jande Buddho hotte. Ei se dhoronor manuchchoro sere thele gelle amone jagon guri donna. Jagon honna, jara sil poladon, bap ma sor sorire sebona tobona pujo bajona gotton, bhante sromonore dan dhormo gotton, punyo kormo gotton, sil poladon, igun bile jagon agonde, ikkare agonde. Ecche je Asari Purnima pobitro dinnot ecche aro ektal manuj obar hoda. Hintu ami ecche pottan ajar maj, sagon maj, ekkore jor dede somoy June July maj, nature-e gore hissu hobatte nei. Tobuyo tumi eto hosto gurinei adi adi hosto bitto guri eccho, bekkunore sadhubad. 5-6 kilometer Homolanagarottun adi ejana helar bepar noi, jette no pare. Tobuyo tumi eccho, ei punyor phole suge mongole theda, haman tumi degor, o, ei ye Buddha atto ekkan sei jeba, seyo se uri diba goi, benga honga phul happe happe hi hi age, se meren marat uri diba se uju uju gurinei, seni ekka gome guri seba, ekka sei jeyo. Poranot il obo se, o, duge hame gam pele hame de tengaun je ami bhantere dan guri, o, edokkene ham gorette bhante. Nije dan dokkine gocche tengagun jokke nahi ecche ecche gom hamot, sot hamot lagodonde dega jabo sosokke. Aro hej sroddha barede punyoban manuchchoror, aro punyo bare, sroddhaban manuchchoror, aro sroddha bare, dani manjor aro dan guribar chetona jage. O, bhante idu dan dokkine gurinei edokkene ekkan gom ham otte. Isot bek cement ami hini thoyei, pura barire bo jittur pare sini jettur tore ham guribong ami. Ejette sibur danno bidire jahate o bekkan do haje sara no obo goi hono iyegani, hiju do sogot dege para ham odo. Accha, edokkene obode hiyongan dol ne otte poranot ilo do sibur dano. Aro ekkan hoda, dayok dayika uno, gelle serbar do sibur dan olo ama sidu, ekbar do tene je appo dagi, ditiyo bar do tara Somon Asman babu aro Munmunu mabu, Munmunu mabu tin bar gocche de yo sokke miji miji. Ejette sibur danno sarbojonin dokke dokke main ekko se dhoronor gaj gurinei sponsor hoito amar ejon nei. Je sibur dan guribar ole, je dayok dayika edokke guri, je edokke guri pare, seni gurinei tulo tulle guri kothin sibur dan ami guri pebong. Naile paribo, osubide nei. Sibur dano bidire ektal ham oi para, benga honga, phul happe hi hi deba oi je tumi. Sini ekkore dol guri sei niba, il oi para. Tumi je dok hosto bitto do gam pelo, o? Social media-t hone hi gore? Actually, social media bo nigilinei, buccho, Facebook nigille, YouTube nigille, begottun ami labi oye de. Online internet no thedo, social media no thedo, ei hiyongan ekka yo tuli no pailung mone mui. Onege do hobak, o bhante nitto video post gore, dan dokkine magette re ejege. Pholona 10,000 de, na ole norogot puribegoi. Dogona 2 lakh de, na ole bongso hudibe, mui iri honge nahi. Mui ekkan punyo ham gorongor, jettun jettun mone hoi te dan guri paribe de, molo jogajog guri parile eji. 5 tenga de guri, 5 lakh de guri, 5 lakh de guri, ba harore nahi hong mui jabo. Te satang kiso biye hoti sot manuj dani jara agon, dani jara agon, je uje uje ejon je tara dan dhormo guribatte. Ar jigun asatang hatiyo piyo odhormi, igun do tara togori tole jene je hola yo, je na guribak tara online. Hoto manye online-e tenga dan gotton de. Bana gelle pocchu, gelle hille ar ecche bidire 70,000 bidire account-ot tenga sommo dile mo. Pocchu gelle hille aro ecche bidire. Tar mane bhabi so, mui Arunachal jei parongor na, na Arunachal jei nei, jei nei tenga dan guribatte niri. Na mui bari jebade lomai Tripura jangotte mui. Tina Tripura ulleo idu ebattun bari jebade aro mui moro pare. Hoto manye dan dokkine padadon, Mizoramottun do goror, goror, goror no goror. Arunachal, Tripura, ei sei hoto manye enjuri ottun. Social media bo huline begottun amar lab oye de. Dhormo punyo ham gotte. Ekkere no olun de ei haman. Bana bana jodi puroni dino jug odo. Aro jodi 20-25 bojor agedi ara jedo ei hiyongan, den no olun, edok jadi jadi no olun de ai, ole. To social media bek prochar oi, onek manye dan dokkine padadon. Bana gelle pocchu, gelle hille aro ecche bidire 70,000-o bidire tenga ecchon de amar. Ar siyen je punyo, je je dan gore, sigun bekkun hamot lagei dibong ami. Ingile hintu hamo gori, rajmistri dibe, jogali tinno pajjon, tarare lagede bana daily 4,000 tenga beton, bana beton, material jogoda alada. Te aro ui je mok tinno ham gottonde Buddho ajonan, siyen dokken alada ijeb age tara loi, siyen contract system-o dokke gurinei, sedokke gurinei. Attobo manye daily ham gotton, se bara ami bhante soromon haraga agi, hana dana onek hissu do je. Hintu do je dayok dayika une meye doye goron, dan dokkine pada. Horojo age hintu hamo je oi jalloi. Ektal dol guri banebong, hiyong hono bojor bane bane no pare, bar bane bane no pare, banebong jokke ekka poranot iloi para guri dol guri banebong, jidukko manye ecche dan dokkine jodi physically ene dokke guri se tengan bekkun se hamot lagei dim. Onek manye padan de, "O bhante, igun ole mui onyo onyo de na, tui je mone oi sen guri, jen purani mange sen heccho." Edokke iye padan de. Ecche hocche na, ecche ekka ei no paron, iye siburo tenga, Buddho pujotte edokke ba construction onek manye tenga padeyon. Edokke ene Buddho pujo utte ecche edokke ene hobor pang. Jara ei pacchon ba ei no paron, siloban manuj, sroddhaban manuj, bekkun gore bare suge mongole thadok. Bekkune nirogi dirgho ayu guri thadok, tumiyo jen suge mongole theda. Ami ye je pede poribaro manjo dokke guriye tha poribo de. Bojong manuchun do haja iye manuj ugure ugure ekka ekka tara ei je sogodi bekke olode. Ami jehetu sroddhaban, mui tumi edokke gurinei joraban no oye guri doro guri tha poribo de. Manye je olban gottok. Ami do no loribong, ei dhoronor ekkan songkolpo loi. Hame horoje, dane dokkine, bala mondo, suge duge e jabot je amare tumi ringi so, sroddha goro, dan dhormo goro, ei punyor phole tumi bekkun suge theda, heye saba dokke guri ei punyoni hijeni. Emano hule, preto hule, osuro hule, norogot jonmo dharon no odo. Poncho indriyo atten hine bikolango jinghani tumi lab no gurida. Poripunno proggaban susto sorir debo manobo jinghani lab guri, porom suk nirban lab odo, ei kamonagan guri, ecche Acharya Purnima dhormo dayot tumolo.